Chaîne, alors aujourd'hui on va parler de comment supprimer les bruits d'un audio. Alors si vous venez de me découvrir, n'hésitez pas à vous abonner, à liker, à partager. Ok, il y a plusieurs applications, mais aujourd'hui on va parler de Filmora. Ok, on commence. Vous ouvrez votre application Filmora. On va sur nouveau projet. Voilà. Sur nouveau projet, vous allez sélectionner votre vidéo. Votre vidéo pour supprimer les bruits. Ici, je vais sélectionner celui-là. Expirez. S'il vous plaît, si vous venez de me découvrir, alors n'hésitez pas à vous abonner, liker, commenter, encouragez-nous. Expirez. Ça va transition. Ça va le chercher. Maintenant, vous voyez là en bas, il y a plusieurs fonctionnalités. Maintenant, on vient sur, vous appuyez sur votre vidéo là. Voilà. En bas ici, vous voyez plusieurs fonctionnalités. Il y a plusieurs fonctionnalités. Voilà. Il est où? Voilà. Et là, on a écrit réduction de bruit. Il regarde très bien en bas, réduction de bruit. Vous appuyez là-dessus. Vous voyez. On me dit traitement, veuillez patienter. On me dit réduction de bruit réussi. Alors on vient de réduire, on vient de supprimer tous les bruits de notre vidéo. Alors, n'hésitez pas à vous abonner si ce que nous faisons vous plaît, likez, partagez, commentez. À la prochaine.